Къонахошна а, кӀирлошна а юкъахь йолу башхаллаш. Башхаллаш яккхий ю, йийцина вер а воцуш. Къонахой хьехочохь кӀирлой цӀе яхар дегаза делахь, аша дийца бохуш делахь, масех дош эр ду ас. Къонаха къоман серлонан нур ду, кӀирло къома а сий дой мур йолу хӀума ю. Къонаха шен къоман дола деш хьанал Ӏу ву, кӀирло шен къоманна а къола деш ямарт къу ву. Къонахаша дина дика наха дуьйцу, цара ца дуьйцу. КӀирлоша ца дина дерг дестадой дуьйцу. Къонахий соьман элий бу, уьш эца а, бохка а лур бац. Церан дош дуй ца биъча, лам санна чӀогӀа ду. КӀирлой дош дуй биъча, локкхург санна даьсса ду. КӀирлой соьман лай бу, уьш эца а, бохка а лур бу. Церан даг тӀехь цхьаъ ду, матта тӀехь кхин ду, сом долчохь къилба ду, цигахь гулъелла харданги арданг ю. Мох баьлча кондарш санна, сом кхачийча йовдур йолуш. Къонахий орца доьхучохь хьалха бу, накъост оьшучохь уллехь бу. КӀирлой катухучохь хьалха хуьлу, накъост оьшучохь цхьацца бехказлонаш а лоьхуш, геннахь соьцу. Къонахий шен догӀучу гӀанта тӀе а ца хуу, дехарш дичий бен халла. Цунна хаьа, Далла а, нахана а хьалха шен жоп дала дезий. КӀирлой шена ца догӀу гӀанта тӀе махлой оьций оьхьаза хуу, цунна бен дац, хьалхахула тоьхча, тӀехьахула тоьхча, шена сом хилчхьана. Дала лардойла вай цу кӀирлошна гӀанта нисделла, цаьрга гӀийла миска нах хьийзабойтуш болчу нахе Далла хоттур болчу бартах. Къонахоша гӀийлачарна гӀо дийр ду, бобераш дузор ду. Бакъо харцо тасаеллачохь, озабезам ца беш, бакъонан верасаш хир бу, харцонан мостагӀий хир бу. КӀирлоша хьарам рицкъа нехан киснахь лоьхур ду. ВоӀ воцу гӀийла нана орца доьхучохь юьтур ю. Ца йогӀу зуда яхь йоцуш ядор ю. Боберашна наха делла сагӀа а лачкъор ду. Халкъан коьртехь къонахой хилахь, махке дика догӀур ду. Халкъан коьртехь кӀирлой хилахь, махке бала буссур бу. Къонахоша деана дика нахаца доькъур ду. КӀирлоша беана бала, уьш бовда а бевдда, халкъан кочахь буьсур бу.